En un rincón escondido del bosque, donde la brisa se mezclaba con el murmullo de los arroyos y el aroma a flores silvestres, vivía un pequeño conejo llamado Hoppity. Tenía el pelaje tan blanco como la espuma del río y los ojos grandes, brillantes, llenos de una curiosidad inagotable. A diferencia de los otros conejos de su madriguera, Hoppity no se conformaba con saltar entre arbustos ni esconderse al menor ruido. A él le fascinaba explorar. Cada amanecer lo encontraba un poco más lejos de su hogar, oliendo nuevos brotes, observando insectos diminutos y contemplando las luces que se filtraban entre las ramas altas como si fueran hilos de oro. El bosque en el que vivía era un lugar lleno de vida y secretos. Había claros donde los girasoles crecían tan altos que parecían tocar el cielo, troncos huecos que servían de refugio a los erizos y riachuelos tan transparentes que uno podía ver los peces danzando bajo la superficie. Pero lo que más le gustaba a Hoppity era el gran roble del centro del bosque. Era un árbol antiguo, de ramas gruesas y raíces profundas que parecían abrazar la tierra. Los animales lo llamaban el guardián del bosque porque, según las historias de los mayores, había protegido a generaciones enteras de criaturas durante tormentas y fríos inviernos. Hoppity solía pasar horas a la sombra del roble, imaginando aventuras. En sus sueños, él no era solo un conejo común, era un viajero valiente, un explorador que ayudaba a los animales perdidos, que cruzaba montañas y descubría nuevos paraísos. Su madre, una coneja de pelaje gris y voz suave, solía reírse cuando lo veía mirar el horizonte con aire soñador. Hoppity: los conejos no cruzan montañas, le decía. Nacimos para saltar entre los arbustos, no para desafiar al viento. Pero él, terco y esperanzado, siempre respondía lo mismo. Tal vez algún día, mamá, mis patas descubran caminos que nadie más haya saltado. Una tarde, mientras exploraba un rincón del bosque que nunca había visitado, Hoppity descubrió algo brillante entre las raíces de un sauce. Cavó con cuidado y encontró una piedra azul tan clara que parecía contener un pedacito del cielo. La levantó con las patas delanteras, maravillado. Al tocarla, una sensación cálida recorrió su cuerpo, como si el bosque entero respirara con él. Sin saber por qué, sintió que esa piedra tenía algo especial, algo que debía proteger. Decidió llevarla consigo, y a medida que avanzaba, notó que los sonidos del bosque parecían seguir un ritmo diferente. El canto de los pájaros, el crujido de las hojas, el murmullo del agua, todo sonaba más armónico, más vivo. Era como si la piedra despertara una melodía que el bosque había guardado durante siglos. Pero la calma se interrumpió cuando Hoppity escuchó un ruido entre los arbustos. Sus orejas se alzaron de inmediato y su corazón empezó a latir con fuerza. De entre las sombras emergió un zorro. Su pelaje rojizo brillaba con la luz del atardecer y sus ojos dorados reflejaban una mezcla de hambre y cansancio. Hoppity retrocedió un paso, sabiendo que los zorros eran los cazadores naturales de los conejos. Sin embargo, algo en la mirada del recién llegado lo detuvo. No había malicia en ella, sino agotamiento. «No temas», dijo el zorro con voz ronca, «no te haré daño». Hoppity titubeó, sin bajar la guardia. «¿Quién eres?», preguntó con voz temblorosa. «Me llamo Rojo», respondió el zorro. «He caminado durante días. Vengo de las colinas del norte, donde los incendios devoraron los nidos y el humo cubrió el cielo. No tengo hogar». Hoppity, movido por la compasión, bajó la piedra y dio un pequeño salto hacia él. «Entonces, este puede ser tu hogar», dijo con una sonrisa tímida. «Aquí el bosque es grande, y si lo cuidas, él te cuidará». Rojo lo miró sorprendido. Jamás había escuchado a un conejo hablarle así, sin miedo, con esa inocencia sincera. Lo acompañó hasta el gran roble, y allí descansó por primera vez en mucho tiempo. Los días siguientes, Hoppity le enseñó los senderos del bosque, los lugares donde el agua era más pura y las bayas más dulces. Con el tiempo, entre el conejo y el zorro,
nació una amistad tan improbable como hermosa. Los demás animales los observaban con desconfianza al principio, incapaces de comprender cómo un depredador y una presa podían compartir el mismo espacio sin miedo. Pero Hoppity y Rojo demostraban cada día que la bondad podía vencer incluso los instintos más antiguos. Una mañana Hoppity llevó a Rojo al claro donde había encontrado la piedra azul. ¿Qué es?, preguntó Rojo intrigado. No lo sé, pero siento que nos eligió. Desde que la toqué, el bosque parece más vivo. Rojo acercó el hocico y la olfateó. Huele a lluvia y a sol al mismo tiempo. Es extraño, pero hermoso. Hoppity asintió. Tal vez sea un símbolo de unión, de amistad. Los dos se quedaron en silencio mirando el reflejo de la piedra. En ese instante, una bandada de aves pasó sobre ellos, y sus sombras danzaron sobre el suelo como si celebraran algo invisible. Rojo sonrió por primera vez en mucho tiempo. Quizás este bosque tenía razón, dijo. Tal vez sí hay lugar para todos los que buscan paz. Esa noche, el cielo se llenó de estrellas, y el claro donde descansaban se iluminó con una luz suave casi mágica. Hoppity miró al firmamento y pensó que, quizá, la piedra azul era una promesa. La promesa de que incluso en un mundo lleno de miedo y diferencia, siempre habría un rincón donde la amistad floreciera. Pero en los días que siguieron, una nueva sombra comenzó a formarse en el horizonte. Una amenaza silenciosa que pondría a prueba todo lo que habían aprendido y construido juntos. Los días se volvieron más cálidos y los rayos del sol se filtraban entre las ramas con un brillo dorado que parecía bendecir cada rincón del bosque. Hoppity y Rojo pasaban gran parte del tiempo explorando, ayudando a los animales más pequeños y aprendiendo juntos. Aquella amistad, que al principio parecía imposible, había traído un nuevo equilibrio al bosque. Donde antes había miedo, ahora reinaba la confianza. Los ciervos caminaban sin sobresaltos, las aves cantaban más temprano y hasta los riachuelos parecían murmurar melodías más alegres. Hoppity despertaba cada mañana lleno de energía. Saltaba fuera de su madriguera y recorría los senderos que conducían al gran roble. Allí lo esperaba Rojo, acostado sobre la hierba húmeda, con el hocico apoyado en las patas. Habían convertido aquel lugar en su punto de encuentro, su refugio y, sin saberlo, el corazón del bosque. «Hoy el aire huele distinto», dijo Hoppity una mañana mientras observaba las hojas moverse con un susurro extraño. «Es el cambio de estación», respondió Rojo, levantándose despacio. «El bosque se prepara para algo. Siempre lo hace antes de un gran suceso». El conejo frunció el ceño, curioso. Desde que conocía al zorro, había aprendido a respetar su instinto. Rojo podía notar detalles que los demás ignoraban. El temblor leve de las hojas antes de una tormenta, la dirección del viento que anunciaba visitantes o el silencio de los pájaros cuando algo amenazaba el equilibrio natural. Durante esa jornada, ambos recorrieron los límites del bosque y encontraron señales inquietantes, ramas rotas, huellas extrañas y un olor desconocido que no pertenecía ni a animales ni a lluvia. Rojo olfateó el aire varias veces y sus orejas se movieron inquietas. «No me gusta esto», dijo con voz baja. «Hay algo que no pertenece aquí». Hoppity se agachó junto a él y observó las huellas. Eran grandes, más profundas que las de cualquier criatura del bosque. «¿Podrían ser lobos?», preguntó. Rojo negó con la cabeza. «No, son distintas. Y más pesadas. Esto viene de fuera». Pasaron los días, y el olor se hizo más fuerte. Una noche, mientras todos dormían, el cielo se iluminó con un resplandor anaranjado. Un humo espeso comenzó a levantarse desde el norte, y los búhos, asustados, volaron en todas direcciones. Hoppity despertó sobresaltado y corrió hasta el roble. Allí encontró a Rojo mirando el horizonte, su pelaje reflejando el brillo del fuego. «Los humanos», dijo el zorro con amargura, «están quemando los campos para abrir camino. El viento sopla hacia nosotros,
Si el fuego cruza el río, alcanzará el bosque. Hoppity sintió un nudo en el pecho. Jamás había visto el fuego de cerca, pero sabía que era tan hermoso como mortal. Sin pensarlo, corrió a reunir a los animales. Tocó la piedra azul que siempre llevaba consigo, y una chispa de esperanza recorrió su cuerpo. «Escúchenme», gritó cuando todos llegaron al claro. «Debemos actuar ahora antes de que sea tarde». Los animales lo miraron con miedo. Nadie sabía qué hacer frente al fuego. Las ardillas temblaban en las ramas, los ciervos golpeaban el suelo nerviosos y los pájaros revoloteaban sin rumbo. Hoppity subió a una roca para que todos pudieran verlo. «El fuego no razona», dijo con firmeza, «pero juntos podemos detenerlo. Si nos unimos, el bosque tiene una oportunidad». Rojo tomó la palabra, con su voz grave y segura. «El río es nuestra mejor defensa. Si logramos ensancharlo, el fuego no cruzará. Los castores pueden reforzar los diques, las nutrias abrirán canales para desviar el agua. Los topos y conejos pueden cavar zanjas, y las aves nos avisarán desde el aire donde se acerca más rápido el fuego. Nadie es demasiado pequeño, todos somos parte de este bosque». El plan se puso en marcha de inmediato. Los castores trabajaron sin descanso, cortando ramas y levantando muros de barro. Las nutrias, ágiles, nadaban contracorriente para guiar el agua hacia las nuevas zanjas. Los topos y conejos cavaban sin miedo, creando surcos que parecían caminos de plata cuando el agua los llenaba. Desde el cielo, los pájaros gritaban señales que solo ellos entendían. El bosque entero se movía con un mismo propósito: resistir. Hoppity, aunque pequeño, corría de un grupo a otro, organizando y alentando. Su voz era clara y valiente, y su presencia daba calma a los que estaban a punto de rendirse. Rojo, por su parte, se encargaba de patrullar el límite del fuego. Su pelaje se ennegrecía por el humo, pero sus ojos seguían ardiendo con determinación. Cuando la noche cubrió el cielo, el fuego ya estaba cerca. El resplandor anaranjado iluminaba las copas de los árboles, y el calor era sofocante. Hoppity, jadeante, subió a una roca junto al río. En ese momento, la piedra azul que colgaba de su cuello comenzó a brillar intensamente. Un resplandor puro, frío, que parecía contener el mismo espíritu del agua. Rojo lo vio y se quedó sin aliento. «Hoppity, tu piedra». El conejo la tomó entre sus patas. El brillo se hizo más fuerte, y el aire cambió. Una brisa húmeda empezó a recorrer el bosque, trayendo consigo un aroma a lluvia. En pocos segundos, el cielo se oscureció y un trueno retumbó en la distancia. Luego, una cortina de agua cayó sobre ellos, densa y repentina. La lluvia apagó las llamas que amenazaban con cruzar el río. El fuego rugió, resistiendo, pero poco a poco se fue debilitando hasta extinguirse. Los animales, empapados, observaron el cielo con lágrimas y alivio. Habían sobrevivido. Hoppity cayó de rodillas, agotado, pero con una sonrisa. Rojo corrió hacia él y lo sostuvo con suavidad. «Lo lograste», susurró. «El bosque está a salvo». «No, Rojo», respondió Hoppity con voz débil. «Lo hicimos todos». El bosque se salvó porque aprendió a confiar. Esa noche, mientras la lluvia continuaba, los animales se reunieron bajo el gran roble. La piedra azul seguía brillando, ahora con un tono más suave, como si descansara después de su tarea. Los búhos narraron lo sucedido a los recién llegados, y los grillos cantaron melodías de victoria. Hoppity y Rojo, lado a lado, miraban el fuego extinguido a lo lejos. «¿Crees que volverán?», preguntó Hoppity. «Los humanos siempre vuelven», respondió el zorro con tristeza. «Pero mientras estemos juntos, el bosque siempre tendrá quien lo defienda». Los días siguientes fueron de reconstrucción. El suelo chamuscado pronto dio paso a nuevos brotes, y las semillas que el viento había traído comenzaron a germinar. Los animales trabajaron hombro a hombro, sin importar su tamaño o especie.
Los que antes desconfiaban entre sí, ahora compartían comida y refugio. El incendio, que había amenazado con destruirlo todo, había unido al bosque de una forma que nadie imaginó posible. Hoppity miraba la piedra azul cada amanecer. Ya no brillaba con la misma intensidad, pero seguía tibia al tacto, como si en su interior guardara la promesa de algo más grande. No comprendía del todo lo que había ocurrido aquella noche, pero sabía que no fue casualidad. Había sentido la fuerza del bosque fluir a través de él, como si la vida misma respondiera a su esperanza. Rojo, siempre más callado, también lo sabía. Había visto demasiadas cosas en su vida para no reconocer un milagro cuando lo tenía enfrente. Así que juró proteger a Hoppity y a la piedra, sin importar lo que viniera después. Porque aunque el fuego se había ido, el viento traía nuevos rumores. Algo más se aproximaba. No eran humanos esta vez, ni el fuego, sino algo que caminaba bajo las sombras, con ojos fríos y hambre de poder. Y el bosque, una vez más, tendría que despertar. El bosque respiraba paz después de la tormenta. Los días eran más frescos, los ríos corrían llenos y las flores brotaban en cada rincón, como si la naturaleza celebrara su renacer. Pero en medio de esa calma, Hoppity notaba algo extraño. A veces, durante el amanecer, una brisa helada recorría los senderos sin razón aparente. Los pájaros callaban de golpe y el murmullo del agua se detenía, como si una presencia invisible cruzara los límites del bosque. Rojo también lo sentía. Sus sentidos, afinados por años de supervivencia, lo mantenían en alerta. «Hay algo moviéndose en la frontera norte», le dijo una tarde, mientras observaban el horizonte desde una colina cubierta de tréboles. «No es el viento, tampoco son humanos». Hoppity lo miró con preocupación. «¿Crees que podría ser un animal?» «No lo sé», respondió Rojo. «Pero su olor no pertenece a este bosque. Es algo que viene de lejos, de más allá de las montañas». Durante las noches siguientes, el zorro patrulló los límites del bosque sin descanso. Veía sombras fugaces entre los troncos, escuchaba pasos lentos sobre la hojarasca y percibía un silencio antinatural, denso, que lo hacía erizarse. Una madrugada, al seguir unas huellas profundas, llegó hasta el viejo puente de troncos que separaba el bosque de los pantanos del norte. Allí, entre la neblina, vio una figura enorme. No era un animal común, su silueta era larga, cubierta de un pelaje oscuro y desordenado. Sus ojos brillaban como brasas apagadas. Rojo retrocedió lentamente, sabiendo que enfrentarlo solo sería inútil. Al amanecer, corrió hasta la madriguera de Hoppity. «No podemos quedarnos de brazos cruzados», le dijo jadeando. «Hay algo allá afuera. Lo vi con mis propios ojos». Hoppity, medio dormido, parpadeó confundido. «¿Qué era?» «Un oso», respondió Rojo. «Pero no como los de antes. Este está enfermo, o furioso. Tiene marcas en el cuerpo, y su olor está mezclado con humo y ceniza». Hoppity recordó las montañas quemadas de donde Rojo había huido tiempo atrás. Tal vez aquel oso también provenía de allí, desplazado por el fuego, buscando alimento en los territorios verdes. Pero algo en la voz del zorro le indicó que había más que simple hambre en su comportamiento. «Debemos advertir al bosque», dijo Hoppity, sin dudar. «Nadie debe enfrentarlo solo». Reunieron a los animales bajo el gran roble, donde la piedra azul seguía descansando. Las aves bajaron de las ramas, los ciervos formaron un círculo, y los erizos y ratones escuchaban con atención desde la hierba. Hoppity habló con voz clara. «Una nueva amenaza se acerca. No sabemos qué busca, pero si llega hasta aquí, debemos protegernos unos a otros. Ya hemos enfrentado el fuego y vencimos. Ahora el bosque nos necesita otra vez». La noticia se extendió rápido. Durante el día, todos colaboraron para reforzar los refugios. Las ardillas movían ramas secas, los castores reparaban los diques y los topos ampliaban los túneles subterráneos. Pero la tensión era evidente. Muchos animales temían que esta vez no bastara con trabajar unidos. Al caer la noche, el rugido del oso
retumbó en la distancia. Era un sonido profundo, lleno de rabia y dolor. Los búhos se ocultaron, los ciervos huyeron y hasta el viento pareció detenerse. Hoppity miró a Rojo, que observaba la oscuridad con el pelaje erizado. «No está cazando», dijo el zorro. «Está destruyendo». El amanecer siguiente trajo consigo huellas profundas y árboles derribados. Los animales del norte del bosque llegaron corriendo, aterrados. El oso había pasado por sus madrigueras, destrozando todo a su paso. No buscaba comida, solo arrasaba. Hoppity sabía que si no hacían algo, el bosque entero caería. Reunió a Rojo y a los líderes de los grupos, el viejo ciervo de las llanuras, la nutria mayor del río y la urraca que servía como mensajera. «No podemos luchar con fuerza», dijo Hoppity. «No tenemos garras ni colmillos para detener a un oso, pero sí tenemos ingenio. Si lo llevamos hacia el pantano, su peso lo hundirá». El plan parecía arriesgado, pero no había alternativa. Rojo se ofreció para atraerlo. «Conozco los caminos más rápidos», dijo. «Yo lo haré». Hoppity negó con la cabeza. «No puedes hacerlo solo». «No estaré solo», replicó Rojo. «El bosque estará conmigo». Esa noche, bajo un cielo cubierto de nubes, el zorro salió sigilosamente. Hoppity lo siguió a distancia, llevando la piedra azul colgada en su cuello. El aire estaba cargado de humedad y un silencio espeso cubría cada rincón. De pronto, un rugido rompió la calma. El oso emergió de entre los árboles, enorme, con el pelaje chamuscado y los ojos rojos de furia. Rojo corrió, zigzagueando entre los troncos. El suelo temblaba con cada paso de la bestia. Hoppity y los demás habían preparado trampas con ramas débiles y caminos falsos que conducían hacia el pantano. Mientras el zorro corría, las aves gritaban señales desde las alturas, guiándolo entre la oscuridad. El bosque entero participaba en silencio. Cuando Rojo cruzó el último tramo, el suelo empezó a volverse fangoso. Detrás de él, el oso se acercaba cada vez más. Hoppity salió de su escondite, sosteniendo la piedra azul. La levantó al cielo, y ésta comenzó a brillar con un resplandor intenso. El pantano se iluminó como si miles de luciérnagas hubieran despertado al mismo tiempo. El oso, cegado por la luz, rugió y avanzó con furia. Pero el suelo cedió bajo su peso, y cayó al pantano con un estruendo sordo. El agua lodosa se cerró sobre su cuerpo y pronto solo quedaron burbujas ascendiendo lentamente a la superficie. El silencio que siguió fue abrumador. Hoppity temblaba, aún sosteniendo la piedra, mientras Rojo regresaba cubierto de barro y jadeando. Los animales se acercaron poco a poco sin creer lo que habían presenciado. Hoppity bajó la piedra, que ahora brillaba suavemente como si su energía se agotara después del esfuerzo. «El bosque ha hablado otra vez», dijo con voz temblorosa. «No necesitábamos destruirlo, solo recordarle que aquí no hay espacio para la furia». Rojo lo miró, y en sus ojos había un brillo distinto, mezcla de cansancio y orgullo. «Cada vez que el bosque está en peligro», dijo, «tú encuentras la manera de despertar su fuerza». Hoppity sonrió. «Yo no lo hago, solo escucho lo que nos dice». Durante los días siguientes, la vida regresó poco a poco a la normalidad. El pantano se volvió un lugar de respeto, nadie se acercaba allí sin motivo. Los árboles nuevos comenzaron a crecer alrededor y el agua, antes oscura, se volvió clara otra vez. Algunos decían que bajo su superficie descansaba el espíritu del oso, tranquilo al fin. Hoppity y Rojo pasaban las tardes junto al río, hablando de todo lo vivido. El zorro, que antes desconfiaba de cualquier criatura, había aprendido a confiar no solo en el conejo, sino en todos los seres del bosque. Y Hoppity, que antes soñaba con aventuras, comprendió que no necesitaba cruzar montañas para encontrar grandeza, bastaba con cuidar lo que amaba. El bosque volvió a florecer, pero Hoppity sabía que el ciclo de la vida nunca se detenía.
Cada estación traía nuevos desafíos, y el verdadero equilibrio no consistía en evitar los problemas, sino en enfrentarlos con sabiduría y unión. Una tarde, mientras el sol se escondía y las sombras alargaban los árboles, Hoppity se acercó al gran roble. La piedra azul descansaba al pie del tronco, sobre una cama de hojas secas. La tocó con cuidado y por un instante sintió una corriente cálida subir por su pata. Cerró los ojos y escuchó. El viento murmuraba palabras que no podía comprender del todo, pero su corazón sí. El bosque le hablaba, y él lo entendía. A lo lejos, Rojo observaba en silencio. Sabía que aquel pequeño conejo se había convertido, sin proponérselo, en el alma del bosque. Y aunque no lo dijeran en voz alta, ambos sabían que su historia aún no terminaba. Habían enfrentado al fuego y a la furia, pero el tiempo, siempre paciente, aún tenía lecciones que enseñarles. Porque incluso en el lugar más puro y verde, la vida continúa tejiendo su equilibrio entre la luz y la sombra. El invierno llegó despacio, como un suspiro que cubría el bosque con una manta de neblina y silencio. Las hojas secas se mecían sobre los caminos, los ríos corrían más lentos y el sol apenas alcanzaba a calentar los claros entre los árboles. Era una estación de calma, de introspección, donde cada criatura buscaba abrigo y reposo. Hoppity había construido su madriguera junto al gran roble, justo al pie donde descansaba la piedra azul. Desde allí, cada mañana miraba el bosque con la sensación de que algo profundo había cambiado. Ya no era el mismo conejo temeroso que huía del ruido o de las sombras. Había aprendido que el coraje no consiste en no tener miedo, sino en avanzar a pesar de él. Rojo, por su parte, pasaba los días vigilando los senderos. Ya no cazaba por impulso ni desconfiaba de todo lo que se movía. Había hallado un propósito mayor: proteger. Se había convertido en guardián del bosque, un rol que nunca imaginó para sí mismo. ¿Recuerdas cuando solo quería robarte las zanahorias?, le decía a Hoppity riendo. Y yo cuando no podía dormir por miedo a tus huellas, respondía el conejo entre carcajadas. Aquel vínculo que nació de la desconfianza se había convertido en una amistad profunda, de esas que no necesitan palabras para sostenerse. Los días eran lentos y apacibles, pero una tarde el viento cambió. No era una brisa fría ni un presagio de tormenta, era una sensación de despedida. Hoppity lo sintió en el aire, en el canto de las aves y en el sonido apagado del río. Algo lo llamaba más allá del bosque. Esa noche soñó con la piedra azul. En el sueño, la piedra flotaba sobre el agua del pantano, emitiendo una luz suave. De su interior brotaban raíces que se extendían bajo la tierra, tocando cada árbol, cada flor, cada rincón del bosque. Una voz, serena y antigua, le habló sin palabras. El ciclo continúa, pequeño guardián. Lo que salvaste debe florecer más allá de tus pasos. Al despertar, Hoppity entendió lo que debía hacer. El bosque ya no necesitaba su vigilancia constante, necesitaba su semilla. Rojo, le dijo al amanecer, debo irme por un tiempo. El zorro lo miró sorprendido. ¿Irte? ¿A dónde? Más allá de las colinas, la piedra me mostró un lugar donde el agua nace y la tierra está herida. Debo llevar una parte del bosque hasta allá. Rojo bajó la mirada. No era un adiós que quisiera escuchar, pero sabía que las palabras del conejo nunca eran impulsivas. ¿Y si el bosque vuelve a necesitarte?, preguntó con voz baja. Hoppity sonrió. Entonces me llamará y volveré con el viento. Pasaron el día preparando el viaje. Hoppity envolvió una pequeña semilla bajo su chaleco de hojas secas y la colocó junto a un fragmento de la piedra azul que había conservado desde la batalla con el oso. Rojo lo acompañó hasta el límite del bosque, donde los árboles se abrían hacia las praderas nevadas. Prométeme que cuidarás el roble, dijo Hoppity antes de partir. Y tú prométeme que regresarás, respondió Rojo. El conejo asintió. Luego echó a andar, dejando tras de sí huellas diminutas sobre la escarcha.
Rojo lo observó hasta que desapareció entre la neblina. Por un instante, el bosque pareció contener el aliento, como si también comprendiera que uno de sus guardianes partía hacia lo desconocido. Los días pasaron lentos para Rojo. Vigilaba el bosque, cazaba con mesura y dormía junto al roble cada noche, esperando ver al pequeño conejo regresar saltando entre la hierba. Pero el invierno se convirtió en primavera y las flores volvieron a abrirse sin que Hoppity apareciera. Sin embargo, un amanecer, Rojo vio algo extraño. En el claro del río, donde solía beber agua, brotaba una planta que no pertenecía a ningún rincón conocido del bosque. Su tallo era azul y de sus hojas emanaba un leve resplandor, igual al de la piedra que Hoppity había dejado. Rojo se acercó lentamente y al tocar una hoja sintió un pulso cálido como si el corazón del conejo latiera bajo la tierra. Sonrió. No necesitaba palabras para entender. Hoppity no había desaparecido. Había sembrado vida más allá, extendiendo la fuerza del bosque hacia tierras heridas. El ciclo seguía su curso. Desde entonces, los animales comenzaron a notar algo extraordinario. Donde antes había claros secos o troncos caídos, ahora brotaban pequeños brotes azules. La piedra, que reposaba bajo el roble, brillaba con más fuerza cada noche. Y cuando el viento soplaba desde el norte, todos juraban escuchar una risa suave, alegre, que corría entre los árboles como un eco. Rojo, ya con el pelaje entrecano, se convirtió en leyenda. Los más jóvenes del bosque lo buscaban para escuchar la historia del conejo que habló con el bosque y del zorro que aprendió a confiar. Él siempre contaba la misma enseñanza: la fuerza no está en la garra ni en el salto, sino en el corazón que sabe escuchar. Hoppity no solo salvó el bosque, nos enseñó a ser parte de él. Pasaron muchas lunas, y cuando el zorro sintió que su tiempo en la tierra llegaba a su fin, caminó hasta el roble una última vez. Se recostó junto a la piedra azul y miró el cielo cubierto de estrellas. «Nos veremos pronto, amigo mío», susurró con calma. «El bosque sigue vivo, y eso es todo lo que importa». Esa noche, el viento sopló con un rumor distinto, y algunos animales juraron haber visto dos figuras diminutas, un zorro y un conejo, saltando entre la luz de la luna, corriendo libres por los senderos del cielo. Con el paso de los años, los descendientes de ambos siguieron habitando el bosque. Las leyendas se mezclaron con los sueños, y cada vez que una tormenta amenazaba o el fuego acechaba, la piedra azul brillaba, recordando a todos que la unión y la esperanza podían más que cualquier oscuridad. Hoppity se convirtió en símbolo del renacer, y Rojo en emblema de la lealtad. Juntos, aunque en planos distintos, custodiaban el equilibrio de todo lo que vivía entre las raíces, el agua y el aire. Y así, el bosque eterno siguió creciendo. Las semillas de la compasión florecieron en cada rincón donde alguna vez hubo miedo. Y los ecos de aquellos dos amigos siguieron viajando con el viento, recordando que el coraje más grande es el de cuidar sin esperar recompensa. El amanecer llegaba cada día con nuevos tonos de oro y azul, y cuando la primera luz tocaba el roble, el bosque entero despertaba como si escuchara una voz invisible decir: «Despierten, el mundo aún puede ser hermoso». Si esta historia te tocó el corazón, deja tu like y suscríbete para seguir explorando más cuentos del bosque, donde la amistad, la esperanza y la magia de la naturaleza nunca termina.